croeso cynnes i'r oedfa bore yn hyfryd. A cael gweld chi, a cael bod gyda'n gilydd gael cyfle fel hyn i addoli yr arglwydd yn hwmni ein gilydd. Emyr, sy'n arwen i'n diolch i Emyr am hynny, a beth sy'n arwen i hyn o am 5 o'r gloch hefyd. Mae Gwydion, mae'n pregethu heddi yn Tan y Coed a Thal Sarne, a mae Meirion yn Ystrad Mynach yn ni'n cofio amdani nhw wrth nhw wyndigeithi. Ac yna, ar ôl oedfa, cyfle am faned, a mae'n ysgol Sul wedyn, plant ag ysgolion, cwarter i 12. Prynhawn yma, mae Grew yn mynd i Tabernacl i helpu gweini ar gyfer bobl digartre. Diolch i chi i'r rai sydd yn gwneud hynny, yn gwerthrogi, yn un fawr i gweddio bydd Duw gyda chi wrth i chi wneud y gwaith hwnnw. Wedyn, yn ystod yr wythnos, nos Fawrth, cwrdd gweddi fan hyn fel arfer am 7:45. Nos Iau, cyfle i drafod Emyr, gyda Wyn ar-lein ac yn Adi Gwynedd bore coffi fan hyn. A mae Castell y Mis yn mynd gwaith Union. Sul nesaf, os dwi'n hyn, bydd Emyr yn Aberystwyth, ac felly mae Derek Adams yn ei fod gyda ni yn y bore a'r nos. A werth dweud bod dim ysgol Sul wrth nesaf gan bod ni'n wyliau ysgol. Wel, dyna'r coeddiadau. Newn ni ddechrau y cyfarfod yn iawn. Newn ni droi at yr arglwydd mewn gweddi gyda'n gilydd. O arglwydd Dduw, ni'n dod at y ti nawr yn gwybod bod ni'n dibynnu llwyr arna ti. O Dduw, ni'n dod yn bobl gwan, yn bobl anghennus, ac arglwydd ni'n disgwyl wrtho ti. Ni'n gwybod mai ti yn unig sydd yn gallu rhoi nerth a bywyd i ni heddi. O Dduw, ni yn gofyn i ti drigarnhau wrtho ni. Bydde ti'n tosturio wrtho ni. Ni'n gweddio bydde yr ysbryd glân heddi ar waith wrth i ni ganu a gweddio wrth i'r gair cael ei esbonio ni. A ni'n gweddio bydde y gair hwnnw gwneud yr hyn wyt ti yn iaddo. A bod e'n effeithio arno ni. Yn dwy'n bywyd i ni. Arglwydd bydded i'r gair hwnnw trwy waith yr ysbryd glân ei roi i Grist y lle mae'n heiddi yn ein calonnau ni. Bydde yn gwefusau ni yn rai sydd yn datgan dyfan a thaddoliad i, a bod ein bywydau ni felly yn llawn i fuddod. O Dduw, ni'n dod at y ti, y Duw byw, arglwydd y lluoedd. Ni'n dod gyda'r angylion yn galw sanctaidd, sanctaidd, sanctaidd. Mae dogoniant i yn llanw'r holl ddeiar, arglwydd rho cipolwg i ni. Y bore yma, os gweld i fod yn dda, o dogoniant i, a rho ffydd i ni i gredu ac i addoli. Arglwydd ni'n gofyn y pethau hyn, yn enw ac mwyn yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Ni'n mynd i ganu Emyr efo'n gilydd rhif 205 yn y llyfr ymyne. O llefara addfwyn Iesu. Ni am glywed llais yr arglwydd yn siarad gyda ni am yr pennill ola'n dweud hyn. Dwed dy fod yn eiddo i mi mewn llythrennau eglur clir. Tor amheuaeth, sych, digysur, tywyll, dyrys, cyn bo hir. Ni'n mynd i fod yn meddwl chydig am hynny bore yma, amheuaeth neu diffyg ffydd. A'r unig ateb yw bod yr arglwydd yn ymwneud gyda ni. Rwy'n hiraethu am gael clywed un o eiriau pur yn ei, nes bod ofon di a thristwch yn tragwyddol golli ei lle. Ond o'n i sefyll i ganu yn gilydd.
ystod yr wythnos, o'n i'n dathlu dydd Iau dyrchafael. Yn dathlu bod Iesu wedi dyrchafu i'r ne. A mae Manda yn mynd i roi stori i'r plant nawr a ni'n mynd i nodi'r peth yn y stori plant.
ochr dde, mae gyda ni'r diwrnod o Iesu wedi esgyn i'r nef. Yn y canol, faint o ddwrnodau oedd. Diolch yn fawr eto. 40 diwrnod yn y bwlch yn o amser. Rhwng i Iesu at dyfodi ac iddo fe gael ei esgyn yn ôl i'r nef. A fel mae'r lluniau yna ar y top yn dangos, yn ystod y 40 diwrnod yna, oedd Iesu wedi dal mynd o gwmpas yn pregethu gair Duw ac yn gwneud gwaith Duw, ond hefyd nath e ymddangos i unigolion, i grwpiau bach o bobl, i'r disgyblion yn sicr, ac hefyd i dorf o bobl yn ystod 40 diwrnod yna. Mae gen i gwestiwn arall i chi. Ydych chi wedi gorfod ffarwelio gyda rhywun, dweud y tad rhywun chi'n caru erioed? Ie, mae'n siŵr o bod chi gyd wedi, oce? Sut fath o deimlad oedd e? Sut o'ch chi'n teimlo wrth dweud ffarwel o rhywun o'ch chi'n caru? Oedd e'n eitha trist, oedd. A glywon ni yn y darlleniad, os o'ch chi'n gwrando ar Mari, bod y disgyblion hefyd wedi gorfod ffarwelio gyda rhywun. Pwy o'n nhw wedi gorfod ffarwelio gyda? Iesu, ie. Cyn iddo fe esgyn nôl i'r nef. Nawr, gan ni feddwl am y disgyblion yma. Oedd y disgyblion wedi byw a bod gyda'r arglwydd Iesu am dros 2 blynedd a hanner. Mae 2 blynedd a hanner yn eitha hir o gyfnod yn diwedd. A nhw wedi mynd o gwmpas gyda Iesu yn gwrando arno fe'n pregethu. Ond fel i ni wedi clywed am y disgyblion, do'n nhw ddim yn deall bob tro oedd Iesu'n dweud pethau wrthyn nhw. A nhw'n reit araf i ddeall. Oedd Iesu wedi dweud wrth y disgyblion, dro ar ôl tro, dwi'n mynd i farw, dwi'n mynd i atgyfodi, a dwi'n mynd i esgyn i'r nef. Oedd y disgyblion yn deall? Nago, na. Reit, os gewn ni'r sleid nesaf, reit, wedi tynnu un o'r adnodau oedd Mari wedi darllen allan. Ydych chi'n fodlon darllen yr adnod gyda fi, blant? Ie? Yeah? Go on, oce. Ond, bydd yr ysbryd glân yn disgyn arnoch chi ac yn rhoi nerth i chi ddweud amdana i wrth bawb yn Jerusalem a Judea, yn Samaria a drwy'r byd i gyd. Diolch. Dyna Iesu yn dweud wrth y disgyblion pan oedd e gyda nhw, mewn ychydig ddyddiau, disgyblion, achos oedd e ddim wedi digwydd eto, mi fydd dydd y Pentecost. A fel mae'n dweud yn yr adnod, bydd yr ysbryd glân yn disgyn ar y disgyblion y dydd yna, a bydd yr ysbryd glân yn helpu nhw, o chi wedi blino bore yma, yn helpu nhw i wneud gwaith pwysig Duw, sef dweud am Iesu Grist wrth bobl o'i cwmpas nhw, ac wrth y byd i gyd, bydd y neges yna wedyn yn lledu dros y byd i gyd. Okay? So dychmygwch pa mor hapus oedd y disgyblion yn clywed hyn gan Iesu. Mae Iesu newydd dweud wrthyn nhw, bydd yr ysbryd glân yn disgyn arnoch chi. Hynny yw, bydd Iesu ei hunan yn addo bod gyda nhw bob amser yn yr ysbryd glân yn helpu nhw ym mha bynnag sefyllfa maen nhw'n wynebu. Chi'n meddwl bod nhw'n hapus yn clywed hynny? Oedd Iesu'n ffrind iddyn nhw. Oedd e'n athro iddyn nhw. Oedd e'n arglwydd iddyn nhw. So bydden nhw'n hapus, chi'n meddwl? Ie. Ond ni'n gwybod beth sy'n mynd i ddigwydd eiliad ar ôl hynny. Beth ddigwyddodd yr eiliad ddwedodd Iesu hwn wrth y disgyblion, beth ddigwyddodd i Iesu? Ie, nath e fynd. So, dychmygwch, y disgyblion yn sefyll fan hyn, Iesu'n sefyll wrth ei hymyl nhw, sut yn reit, dyma Iesu'n cael ei godi i fyny yn yr awyr o'i blaenau nhw, o'r flaen i llyged nhw. A dyma nhw'n syllu yn gweld yn mynd yn uwch ac yn uwch, dyma beth dath wedyn, chi'n cofio, dath cwmwl ac amgylchynu Iesu, a'r eiliad nesaf, oedd wedi diflannu, oedd wedi mynd yn ôl i'r nef. So o deimlo llawenydd a pusrwydd bod Iesu'n addo bod gyda nhw, beth sy'n newydd ddigwydd? Wedi mynd, wedi gadael nhw. Sut ydyn nhw'n teimlo nawr, chi'n meddwl? Trist, ie? Ofn falle. Syndod yn sicr yn gweld hwn yn digwydd o flaen i llyged nhw. A dyna lle oedd y disgyblion, o'n nhw fel hyn. O'n nhw'n syllu'r awyr ble welon nhw Iesu ddiwetha. A beth ddigwyddodd wedyn, pwy ddath wrth ei hymyl nhw? Ie, dau angel. A chi'n credu oedd yr angylion yn gwybod bod pa fath o deimladau oedd yn rasio trwy feddyliau'r y disgyblion, beth o'n nhw'n teimlo? Wrth edrych? Ie, confused, ie, yn sicr. Trist, ie, siwr o fod oedd rhai nhw'n crio wrth weld Iesu'n mynd.
a dyma'r disgyblion yn rhoi cysur iddyn nhw. Dyma nhw'n dweud, chi newydd weld Iesu yn mynd i'r nef, ond un dydd, bydd Iesu'n dod nôl. Bydd e'n dod nôl i'r byd i gasglu'r i bobl ei gyd, pawb sy'n caru fe, i fynd â nhw nôl i ble? Ie, i'r nefoedd gyda fe am byth. Wel, gaethon nhw gysur fyna. Gaethon nhw dangnefedd yng ngeiriau'r angylion. Reit, fi eisiau chi feddwl am magnets. Okay. Nawr, dyma lle eith y stori yn wrong, fi'n gweithio chi, os dwi ddim yn wyddonydd, ond dwi wedi darllen lan am hwn. Reit, okay. Beth mae magnets yn dueddol yn wneud? Sticio, ie. Yeah. Staid gyda chi ar y ffridge, mae dy fi rai ar y ffridge, okay? Mae magnets i fod i sticio i'w gilydd, i'w lynu i'w gilydd, okay? Nawr, dwi wedi deall, a dwi wedi darllen am hyn, bod y magnets yma yn creu electrons. Okay? Yr electrons sy'n gwneud nhw i lynu at ei gilydd. Okay? Dwi eisiau chi edrych yn ofalus nawr, yn y bwlch rhwng hwn a hwn, okay? Ydych chi'n gallu gweld, drychwch yn ofalus, yr electrons? Come on. Sgwintwch, edrychwch yn fwy gofalus. Na? So, sy'n byd yna? Na? Dwedwch chi na nawr, achos mae bobl eraill yn rhy bell i ffwrdd. Os nag ych chi'n gallu gweld nhw, fydden nhw'n gallu gweld nhw chwaith. So, ond, mae nhw yna, yndyn nhw. Achos beth sy'n mynd i ddigwydd nawr yw, a mae hwnna'n mynd i ddigwydd tro, ar ôl tro, ar ôl tro. Pob tro, mae yna ddau fagnet yn ddigon agos, newn nhw lynu. Ydyn ni'n gallu gweld yr electrons? Ydyn nhw yna? Ydyn. Gwych. Okay. Doedd y disgyblion ddim yn mynd i weld Iesu'n gorfforol bellach. Roedd e yn y nef. Fydden nhw ddim wedi gallu cael pryd o fwyd gyda fe, fydden nhw ddim wedi gallu mynd am dro gyda fe. Ond, sut o'n nhw'n teimlo? Ie, felly fydden nhw dal yn drist wrth beidio gallu gwneud hynny, ond oedd Iesu wedi dweud wrthyn nhw'n dod, bydd yr ysbryd glân gyda nhw. Bydd Iesu da iawn, ie. Bydden nhw'n hapus wrth gofio bod Iesu wedi addo yn yr ysbryd glân i fod gyda nhw. Ac ar ben hynny, bydd yr ysbryd glân yn rhoi help iddyn nhw i wneud gwaith Duw. Okay. Os gewn ni'r sleid nesaf lan, yn debyg i'r disgyblion, mae Iesu wedi addo'r un peth i ni. Mae wedi addo i fod gyda nhw, mae wedi addo i fod gyda ni bob amser a rhoi help i ni i wneud gwaith Duw. Nawr, pan ewch chi nôl nawr yn ystod roedfa, dwi eisiau chi fynd â un o'r saflenni yma, ond am nawr, newn ni edrych ar y sgrin. Okay? Dyma beth dwi eisiau chi wneud. Mae yna 3 cwmwl cofio. A dwi wedi dechrau bob un gyda, mae Iesu gyda fi pan fydda un. A dwi eisiau chi feddwl am y gwahanol adegau mae Iesu gyda chi. Yn rhoi help i chi, yn rhoi cysur i chi. Sdim angen nhw fod just yn deimladau, gallen nhw fod yn lefydd penodol. Ydych chi, rhannwch nawr, ydych chi'n meddwl am unrhyw ateb byddech chi'n gallu llenwi a cwblhau'r cwmwl? Mae Iesu gyda fi pan fydda un blanc yn beth? Yn trist, da iawn Bex, ie. Mae Iesu gyda fi pan fydda i'n trist. Beth arall? Mae Iesu gyda fi pan fydda i ar goll, mae hwnna'n dda hefyd, ie. Bobl arall? Gweidwch nhw allan, pryd mae Iesu gyda chi? Mae nhw'n dawel nawr. Bob tro. Ie, ti wedi gwrando mols, da iawn. Ie, mae gyda ni bob tro. A wedyn mae'n ambell i gwestiwn bach arall fanna hefyd yn seiliedig ar beth ni wedi bod yn meddwl amdano heddi. Okay? Cynnig chi fynd nôl, fi'n mynd i weddio, a wedyn allwch chi fynd nôl i'ch seddi. O Dduw yn tad, ni'n diolch i ti am yr arglwydd Iesu. Ni'n diolch i ti fod wedi dod i'r byd, marw ar groes ar yn rhannu. Ni'n diolch i ti fod e wedi atgyfodi. Ni'n diolch i ti ei fod e wedi esgyn i'r nef a mae yn y nef nawr yn gweddio drosto ni. Ond ni yn diolch i ti o Dduw yn tad bod Iesu wedi addo bod gyda ni bob amser yn yr ysbryd glân, yn helpu ni ym mhob sefyllfa. Ac un dydd, ni'n diolch i ti bydd Iesu yn dod nôl i'r byd i gasglu ei bobl ynghyd i fynd â nhw nôl i'r nef am dragwyddoldeb. Helpa bob un ohono ni, os gwylio ti fod yn dda, i fod yn barod am y dydd yna. Diolch, amen. Oce, allwch chi fynd nôl nawr, diolch. O, na, pidwch mynd nôl, rwys o chiliad, so teffo. Oce.
stuck, hang on. A ti. OK, diolch Rex. Diolch yn dda. Ni'n clywed fyna am yr arglwydd Iesu'n addo yr ysbryd glân. A ni'n mynd i weddio a chanu nawr, gweddi yn gofyn am yr ysbryd glân golomen ef. Gwrando'n rasol ar ein llef, eithom yn wywedig iawn, disgyn yn dyfiwiol fawn. Oer ein serch a gwan ein ffydd, ein hosanna yn ddistaw sydd, tyred ysbryd glân, enyn yn omnefol dan. Ac ymlaen nhw'n i sefyll i ganu. Droi bore yma at yr efengil yn ôl Marc, pennod 9, ac i ni wedi cyrraedd yr adran yma o adnod 14 i 29, lle ni'n clywed am Iesu'n iachau bachgen ag ysbryd aflan ynddo fe. O'n i'n meddwl falle bod e jyst werth atgoffa neu nodi 3 pheth am y pwnc yma o ysbrydion aflan, yr demons yma. Peth cyntaf falle i gofio hyn, bydd y rai pobl yn rhywbeth o wfftio, neu'n esbonio digwyddiad fel hyn i ffwrdd, yn dweud, wel, yw, just salwch cyffredin sydd gyda ni fan hyn. Mae'r symptomau sydd gan y bachgen yn debyg i rhywbeth fel epilepsi efalle, ac mae just rhyw ofergoeliaeth, rhyw superstition oedd sôn am ysbrydion aflan. Wel, na, mae'n amlwg. Mae'n amlwg bod yna fwy fan hyn. Mae'r bachgen yma, mae'r ffordd mae'n ymateb i bresenoldeb Iesu yn dangos fod yna rhywbeth ysbrydol yn mynd ymlaen. Felly, mae eisiau ni gofio fan hyn fod yna realm, yn y fyd ysbrydol. I ni
mor gyfarwydd efo y materol, y byd i ni'n gallu i weld a'i gyffwrdd ni'n aml yn anghofio am reality, y byd ysbrydol. Ail beth, jyst i feddwl amdano fe neu cofio, nawr mae yna bach o ddirgelwch ynglyn â pam neu sut mae sefyllfa fel hyn yn codi, ond un o'r pethau sydd i'w weld yn wir yw fod person angen agor ei hunan allan i ddylanwad drwg fel hyn. Okay? Nawr mae hwnna falle'n swnio'n od efo plentyn. A ni ddim yn gwybod pa mor ifanc oedd y plentyn pan ddechreuodd hyn, ond mae yna rybydd felly difrifol i ni gyd fan hyn. Bod ni ddim yn gallu chwarae gwmpas, bod ni ddim yn gallu meddwl yn ysgafn am y pwerau ysbrydol drygionus yma. Okay? Mae eisiau ni fod yn ofalus o beth yw'r dylanwadau sydd arno ni ac ar ein plant ni. Os allai jyst rannu rhywbeth personol, fi'n cofio yn blentyn darllen rhywbeth, sa'n cofio beth oedd yn oedran, ond darllen rhywbeth am rai o'r syniadau occultaidd yma, ac oedd yna rhywbeth deniadol yn y peth. Gallwn ni wedi cael yn hemtio i feddwl ac i edrych mwy mewn i'r peth. Nawr, diolch i ddew, nes i ddim. Ond mae eisiau ni ofalu felly, gwylio'n hunan a rhai o'n cwmpas ni. Y trydydd peth sydd hefyd yn werth i nodi, right? Bod eisiau ni fod yn ofalus, oes, ar yr un pryd pan ni'n darllen yr Efengyl, mae gymaint o sôn am yr ysbrydion aflan yma, mae'n gallu falle achosi ni i fynd yn ofnus iawn a profi dychryn. Ond mi eisiau ni gofio hefyd, mae yna rhywbeth arbennig yn digwydd fan hyn. Mae yna fwy o sôn yn yr Efengylau am yr ysbrydion aflan yma nag mae'n unrhyw man arall yn y Beibl. Sydd ddim yn syndod ydy e. Yn yw ni'n sôn fan hyn am y cyfnod pan oedd Duw y Mab yn gweinidogeithi ar y ddaear wedi dod i'r byd i gyflawni ei waith o achub. A dwi ddim yn syndod wedyn fod y diafol yn taflu popeth oedd ganddo fe at yr ardal yna yn y cyfnod yna. Okay? Felly ni ddim i ddisgwyl gweld yr un math o beth yn digwydd yn yr un ffordd heddi. Okay? So just cwpl o bethau i gadw mewn meddwl, ond gyrwch i ni ddarllen gair Duw gyda'n gilydd. Marc 9, adnod 14. Mae Iesu wedi bod ar y mynydd gyda 3 o'r disgyblion a ni'n darllen hyn. Pan ddeithant at y disgyblion, gwelsant dyrfa fawr o'i cwmpas ac ysgrifenyddion yn dadlau a hwy. Ac unwaith y gwelodd yr holl dyrfa ef, fe'i syfrdanwyd a rhedasant ato a'i gyfarch. Am beth rydych yn dadlau a hwy? Atebodd un o'r dyrfa ef, athro, mi ddoes i am mab atat. Mae wedi ei feddiannu gan ysbryd myd. A pha bryd bynnag mae hwnnw'n gafael ynddo, mae'n ei fwrw ar lawr ac mae yntau yn malu ewyn ac yn sgyrnygu ei ddannedd ac yn mynd yn ddiamadferth. A dwedais wrth dy ddisgyblion am ei fwrw allan, ac ni allasant. Atebodd Iesu hwy, o genhedlaeth ddi-ffydd, pa hyd y byddaf gyda chwi? Pa hyd y goddefaf chwi? Dewch ag ef ato fi. A deithant ar bachgen ato. Cyn gynted ag y gwelodd yr ysbryd ef, ysgytiodd y bachgen yn ffyrnig, syrthiodd ar y llawr a'r rholio o gwmpas dan falu ewyn. Gofynodd Iesu i'w dad, faint sydd pan ddaeth hyn arno? Dwedodd yntau o'i blentyndod. Llawer gwaith fe'i taflodd i'r tân neu i'r dŵr i geisio i ladd. Os yw'n bosibl i ti wneud rhywbeth, tostyria wrthym a helpa ni. Dwedodd Iesu wrtho,
os yw'n bosibl, y mae pob peth yn bosibl i'r sawl sydd â ffydd ganddo. Ar unwaith gweiddodd tad y plentyn, yr wyf yn credu helpa fi yn fy niffyg ffydd. A phan welodd Iesu fod tyrfa'n rhedeg ynghyd, cyrryddodd yr ysbryd aflan. Ysbryd myd a byddar, meddai wrtho, rwy fi yn gorchymyn i ti tyrd allan ohono, a phaid a mynd i mewn iddo eto. A chanweiddi a'i ysgytian yn ffyrnig, aeth yr ysbryd allan. Aeth y bachgen fel corff nes i lawer ddweud ei fod wedi marw. Ond gyfeilodd Iesu yn ei law ef a'i godi, a safodd ar ei draed. Ac wedi iddo fynd i'r tŷ, gofynnodd ei ddisgyblion iddo o'r neilltu, pam na allem ni ei fwrw ef allan? Ac meddai wrthynt, dim ond trwy weddi, neu dim ond trwy weddi ac ympryd, y gall y math hwn fynd allan. Amen. Diolch i Dduw am ei air. Gawn ni air arall o weddi dyn gilydd. O arglwydd ein Duw i ni, yn diolch ein bod ni yn dod y bore mat, Dduw sydd yn dad, mab ac ysbryd glân. Yn diolch i ti, o dad, am dy fawr gariad tuag ato ni. Yn diolch i ti, arglwydd Iesu, am ddod un plith ni, arglwydd, mwyn ein hachub ni. Yn diolch i ti, ysbryd sanctaidd, am y gwaith dirgel hwnnw rwy ti yn ei wneud yn ein calonau ni. Ac o Dduw, o Drindod Fendigaid, ein ni'n gofyn arna ti, i weithio nawr yn ein plith ni, arglwydd. I ni'n dod y bore yma yn bobl gwahanol iawn mewn llawer o ffyrdd, pob math o sefyllfaoedd ac anghenion gwahanol. Ac eto, arglwydd, i ti'n gwybod yr hyn sydd ei angen arno ni gyd. Arglwydd, awn ni di siarad felly gyda ni, llefara wrtho ni. Arglwydd, gan ni glywed y lais di. Gweithia yn ein calon ni. Arglwydd, symud unrhyw rwystyr, unrhyw bechod, unrhyw amheuaeth. Arglwydd, cynhesa ein calonau ni tuag ato ti dy hun, os gweli di fod yn dda. Ein ni'n diolch, am be ni wedi clywed yn barod, fod yr arglwydd Iesu wedi dyrchafu i'r nef. I fod e nawr ar ddeheulaw y tad. A'n diolch, fod yr ysbryd glân wedi cael ei dywall allan ar yr eglwys. Ac ni yn gweddio, nawr. Wrth i ni droi at y air di, arglwydd, wrth i ni feddwl am yr hyn i ni newydd i ddarllen. Ni'n gofyn arna ti, i wneud gwaith yn ein calonau ni, os gweli di fod yn dda. Da'r lliw ein gweddi ni, mae fe pob bai yn dy erbyn di. Am bod ni'n gofyn yn enw yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Cyn bod ni'n troi at air Duw, nawr ni ganu o'r atodiad eto, rhif 2. Arglwydd tyrd a llefara di, wrth i'n geisio bara dy sanctaidd air ac ymlaen. Nawr ni sefyll i ganu.
Trwch gyda fi i'r adran ni newydd ei ddarllen yn Marc penod 9. A falle, ar yr olwg gyntaf, fel sy'n aml yn wir, mae'r hanes yma yn edrych yn hollol amherthnasol. Os ni'n onest, falle bod chi wedi darllen y geiriau yma bore yma ac yn meddwl, wel, be sydd â hyn i wneud gyda fi? Mae'n ymddangos mor bell o ein sefyllfa ni, mor bell efallai o'n profiad ni a'n bywyd ni. Be sydd gan hwn i wneud gyda fi? Fi yn credu yn y geiriau yma bod ni'n cael ein cyflwyno mewn sawl ffordd i broblem sy'n gyffredin i ni gyd. Problem sydd yn gwynebu, falle mewn ffyrdd gwahanol, pob un ohono ni y bore yma. A'r broblem, wrth gwrs, yw diffyg ffydd. Diffyg ffydd. Mi'n siŵr bod chi lot o broblemau bore yma. Ond gallech chi ddadle. Mae ar ryw lefel y broblem mwyaf sydd yn ein gwynebu ni gyd y bore yma yw hyn. Achos fel fi'n gweud, mewn un ffordd o feddwl, ar ryw lefel, mae'n holl problemau ni, popeth i ni'n gwynebu, a'r problemau sydd yn dod i'n rhannu o ddydd i ddydd, maen nhw yn llifo allan o'r broblem canolog yma, diffyg ffydd. Na ni wedi meddwl sawl gwaith am ffydd dros yr wythnosau diwethaf yma. Rai wythnosau yn ôl ar nos Sul, oedd yna bennod cyfan gyda ni, ond oedd Hebreaid 11. Os o'ch chi ddim yma, na'i annog chi falle i fynd nôl i wrando ar YouTube. Ni wedi clywed sawl gwaith dros yr wythnosau diwethaf yma am ffydd. Fod ffydd, trwy ffydd mae person yn cael ei hachub. Trwy ffydd mae person yn cael ei cyfiawnhau. Trwy ffydd mae rhywun yn dod yn iawn gyda Duw oherwydd ffydd sydd yn ein uno ni gyda'r arglwydd Iesu Grist. Hyd yn oed os mae hedyn mwstard o ffydd yw e. Mae'r ffydd yna, y pwyso neu'r ymddiried yna yn Iesu Grist yn ddigon. Oherwydd pwy yw e? Ffydd achubol. Ond mae'n thema sydd wedi codi'n gyson yn dod hefyd yn Marc. Yr cwestiwn yna, ydy pobl mynd i weld pwy yw Iesu? Ydy pobl mynd i glywed yn glir pwy yw Iesu? Ydyn nhw'n mynd i ddeall? Ydyn nhw'n mynd i gredu? Ac ydyn nhw'n mynd i ymddiried ynddo fe? Ydyn nhw'n mynd i roi ffydd nhw ynddo fe, hyd yn oed pan dwi ddim beth o'n nhw'n disgwyl? Yna'r cwestiwn cynyddol wrth gwrs yn Marc, ydyn nhw'n mynd i roi ei ffydd ynddo fe fel Meseia croeshoeliedig. A fi wedi gwneud y pwynt sawl gwaith. Mae un o'r ychydig bethau sydd wir yn rhyfeddu Iesu. Sydd fel petai'n achosi sioc neu syndod i Iesu yw ffydd neu diffyg ffydd ar adegau. A mae'r un peth yn codi unwaith eto fan hyn yn dod i adnod 19, atebodd Iesu hwy, o genhedlaeth ddi-ffydd. Pa hyd y byddaf gyda chwi? Pa hyd y goddefaf chwi? Mae Iesu'n chwilio hyd am ffydd. Mae fel rhywun, mae'n siŵr bod ni gyd efo rhywbeth ni wrth yn bod yn siarad amdano fe. Rhyw band, neu rhyw lyfr, neu rhyw raglen dyledu, neu rhyw hobi. Ac os oes unrhyw un yn sôn am y peth, mae'ch clistiau chi jyst yn codi'n syth. Chi eisiau clywed. Chi eisiau bod yn rhan o'r sgwrs. Chi eisiau ffeindio allan, ydych chi'n cytuno gyda fi ar hyn, neu ydych chi'n anghytuno gyda fi ar hyn. A mae Iesu ychydig bach fel yna. Dyma mae'n chwilio amdano. Yw ffydd. A pan mae'n dod wyneb yn wyneb efo ffydd rhyfeddol, mae wrth ei fodd. A pan mae'n gwynebu diffyg ffydd,
anghrydiniaeth. Mae'n ei dristau. Nawr, beth sy'n dod drosodd yn yr hanes yma, dro ar ôl tro, mewn gwahanol ffyrdd, yw diffyg ffydd. Y broblem yna sydd yn ein gwynebu ni i gyd. Meddyliwch am pwy ni wedi cwrdd â bore yma. Falle bod un o'r rhain yn swnio yn gyfarwydd i chi. Yn gyntaf, mae dynnu'r bachgen yma, sydd dan ddylanwad ysbryd aflan. Ni ddim yn gwybod ei stori, ni ddim yn gwybod ei gefndir e. Ni ddim yn gwybod yn union sut dath e i'r sefyllfa triennus yma, ond be ni yn gwybod amdano fe yw bod e yn fyd ac yn fyddar, mae e dan ddylanwad drygionus, a mae'n gwynebu dinistr. A felly, un o'r pethau sydd yn amlwg yn wir amdano fe yw bod e ddim yn berson o ffydd, ydy e. Mae e ar goll. Mae'n bell oddi wrth Dduw. Yna mae gennym ni'r tad. Nawr mae e wedi dod ar mab i chwilio am Iesu. Ac eto, mae'n amlwg bod yna ddiffyg ffydd ynddo fe hefyd, yn does. Mae yna rhywbeth trawiadol yn adnod 18. Mae wedi dod i chwilio am Iesu, ond mae Iesu lan y mynydd, felly mae'n dod at y disgyblion, adnod 18, dywedais wrth y disgyblion am ei fwrw allan. Mae'n rhywbeth eitha demanding yna, yn does. Dyma rhywun sydd falle'n disgwyl cael pethau ar eu tylerau nhw eu hunan. Diffyg ffydd yw hynny. Fi sy'n penderfynu, fi sy'n dewis, fi sy'n reoli. A nawr ni ddod nôl at hyn, wrth gwrs, ond hyd yn oed nes ymlaen geiriau y dyn wrth Iesu yn dyfa. Os, adnod 22, os yw'n bosibl i ti wneud rhywbeth. Os. Pwy arall sydd yn ni? Wrth gwrs, mae dynnu'r ysgrifenyddion. Ni ddim yn clywed lot amdano nhw chwaith fan hyn, ond maen nhw yna, maen nhw wedi ymddangos eto, be maen nhw'n gwneud, maen nhw'n dadle, yn dydw. Maen nhw'n dadle gyda'r disgyblion, siwr o fod yn gwawdio'r disgyblion, bod nhw ddim wedi gallu iachau y plentyn yma. Ond beth sy'n wir amdano nhw? Ni wedi gweld e dro ar ôl tro, diffyg ffydd. Maen nhw'n gwrthod Iesu. Dyn nhw ddim yn credu ynddo fe. Maen nhw'n hunan gyfiawn. Maen nhw'n meddwl bod nhw'n iawn ynddyn nhw eu hun ac yn gallu achub nhw eu hunan trwy eu gweithredoedd nhw a bod nhw ddim angen neb i'w hachub nhw. Ac yna wrth gwrs mae'r disgyblion. Be sy'n digwydd fan hyn? Mae'r disgyblion wedi bod yn iachau. Maen nhw wedi bod yn bwrw allan ysbrydion aflan. Be sy'n digwydd fan hyn? Beth yw achos eu methiant nhw? Wel, yr awgrym yn dyfa, mae Iesu'n dweud ar y diwedd, dim ond trwy weddi neu trwy weddi ac ympryd gall y math hwn fynd allan. Yr awgrym fyna yn dyfa yw bod nhw ddim wedi gweddio. Bod nhw, bod ganddyn nhw ffydd achubol, bod nhw wedi mynd yn falch, yn hunan ddibynnol, yn pwyso ar ei gallu a'i doniau nhw eu hunan, yn hytrach na pwyso yn barhaol mewn ffydd ar Dduw. Gai ofyn eto, os un o nhw yn swnio'n gyfarwydd, neu os yna rhywbeth am un ohonyn nhw sydd yn swnio'n gyfarwydd, achos, fel fi'n gweud, mae'r broblem yma yn ein gwynebu ni i gyd. Gallech chi ddadle, mae dyma yw greiddyn ein holl problemau ni. Pam ydw i'n gweud hynny? Wel, meddyliwch nôl i Adda ac Efa.
Meddyliwch nôl i hanes gardd Eden a'r cwymp i bechod lle mae ein holl problemau ni'n ymddangos yn y byd. Be sy'n mynd mlaen fyna? Wel, gallwch chi dehongli mewn gwahanol ffyrdd, ond un peth sy'n wir fyna yw diffyg ffydd, yn dyfa. Mae Satan yn dod ac yn temptio Efa ac Adda i fwyta o'r ffrwyth yna. A be maen nhw'n gwneud? Ydyn nhw'n trystio yn yw? Ydyn nhw'n pwyso ar yr arglwydd? Ydyn nhw'n rhoi ffydd nhw yng ngair Duw ac addewidion Duw a daioni Duw a doethineb a chariad Duw? Nagyn. Maen nhw'n ame. Falle bydde fe'n well taswn ni yn bita hyn. Falle bydde fe'n well os o'n i yn gwrando ar llais yr un drwg yn hytrach nag ar llais Duw. Ac beth oedd hi ar hynny? Mae'r broblem sylfaenol yma gyda ni, yn does? I ni wedi'n gwahanu oddi wrth Dduw oherwydd ein pechod ni. A felly mae yna ddiffyg ffydd yna. Anghrediniaeth. Fod pob un person yn y byd yn gwybod rhywbeth o Dduw. Ni'n gallu gweld y dystiolaeth amdano fe yn y byd o'n cwmpas ni. Mae yna rhywbeth yn ddofn yn ein calon ni, a'n cydwybod ni sy'n gwybod bod na Dduw. Ac eto ni'n gwadu hynny, ynddi ni? Yn hytrach na i geisio fe, a roi'n ffydd ni ynddo fe, ni'n gwrthod. Ni'n gwthio lawr yr ymwybyddiaeth yna o Dduw ac yn rhoi'n ffydd ni mewn pethau eraill. A falle chi wedi cael y profiad yna, mae gwahoddiad yr efengil yn dod. Chi'n clywed y newyddion da yma fod Duw wedi trefnu ffordd i'n hachub ni, i'n hadfer ni. A'r ffordd mae wedi trefnu hynny ddigwydd yw fod Iesu wedi dod i'r byd i ddioddef yn ein lle ni ac i farw fel aberth drosto ni. A chi nawr yn gallu cael bywyd am addeiant trwy gredu a rhoi'ch ffydd chi ynddo fe, ond chi'n gwrthod. Chi'n amau. Ni'n rhoi'n ffydd ni mewn pethau eraill. Ni'n rhoi'n ffydd ni yn pethau'r byd yma. Ni'n rhoi'n ffydd ni yn o'n i'n hunan a ein daioni ni. Ni'n rhoi'n ffydd ni mewn gwleidyddion. Ni'n rhoi'n ffydd ni mewn arian ac yn y blaen. A hyd yn oed i ni sydd yn credu. Hynny yw, ni sydd ar hedyn mwstard yna o ffydd. Ni sydd trwy ras, trwy ffydd wedi ein hachub, nag yfe ein problem mawr ni yn aml iawn yw ein diffyg ffydd ni. Nag yfe dyna yw'r rwystyr mawr yn ein perthynas ni gyda Duw o ddydd i ddydd. Nag yfe dyna yr hyn sy'n ein harwain ni i bechu. Nag yfe dyna sydd pan mae problemau yn dod, sydd yn gyrru ni i anobeithio ac i ddigaloni. Achos ni ddim yn gwynebu'r pethau mewn ffydd. A pan ni'n cael ein temptio, i ni ddim yn trysori Duw yn fwy na phethau eraill. A ni ddim yn ei geisio fe. Mae'r arglwydd am i ni gredu. Mae am i ni fod â ffydd y bore yma. Mae'n chwilio amdano fe yno ni. O, genhedlaeth i ffydd. Pa hyd y byddaf gyda chwi? Pa hyd y goddefaf chwi? Mae Iesu'n gweud, fi yma, dyna pan fi di dod. Credwch, trystiwch. Sa'n ysgrifennu chi wedi cael y profiad yna, lle dyw rhywun ddim yn trystio chi. Falle bod wedi digwydd, na ni feddwl am chi'n chwarae yn y parc efo plentyn. A mae'r plentyn di dringo lan a maen nhw eisiau helpu ddod lawr a chi'n gweud, neidia.
Neid ia, na i ddal ti. Maen nhw'n gwrthod. Come on, fi'n ddigon cryf. Maen nhw'n dal yn dyn. Fi erioed i gollwng ti o'r blaen. Ti ddim mor uchel â hynny, fi'n sicr yn mynd i dy ddal di, ond maen nhw'n gwrthod. A pan mae hynny'n digwydd, maen nhw'n brifo yn dydy. Bod nhw ddim yn ymddiried fel y dylsyn nhw. Mae'r arglwydd am i ni ymddiried. A mae'n torri calon yr arglwydd Iesu fan hyn wrth weld diffyg ffydd. Diffyg ffydd y rai sydd wedi ei wrthod e'n llwyr. Diffyg ffydd y rai sydd yn bell oddi wrtho fe yn ei hunan hyder e. Diffyg ffydd y rai sydd falle di clywed ond ddim eto wedi camu allan ac ymddiried ynddo fe. Ac i y diffyg ffydd y disgyblion ddylse fod yn gwybod yn well erbyn hyn. A so beth yw'r ateb? Beth yw'r ateb i ni? Wel, mewn ffordd, mae'r ateb yn cael ei roi ni yn dydy trwy eiriau y tad yma. Mae'r tad i dod wedi chwilio am help. A mae Iesu'n holi yn dydy am y cefndir i'r sefyllfa. Ers pryd mae hwn wedi bod yn digwydd. Falle bod eisiau'r tad i sylweddoli mor anobeithiol yw pethau. A mae'r tad yn dweud y geiriau trawiadol yna'n dydy. Os yw'n bosibl i ti wneud rhywbeth, tostyria wrthym a helpa ni. Os yw'n bosibl. Hynny yw, mae'r tad yn gwybod bydd Iesu yn tostyrio. Dwi ddim yn ame hynny. Bydd Iesu eisiau helpu, ond y cwestiwn yw, wedi e'n gallu helpu. A'n ddiddorol, os chi wedi bod gyda ni ers dechrau'r gyfres yma, ni wedi gweld bron a bod y gwrthwyneb llwyr, reit nôl ar ddechrau y llyfr, Pennod 1, adnod 40, chi'n cofio'r dyn gwahanglwyfus yn dod at Iesu. A mae e'n dweud wrth Iesu, os mynnu gellu fy nglanhau. Dwi ddim yn am ei gallu Iesu, just ydy e'n mynd i tostyrio. A mae Iesu'n herio'r dyn yn dydy. Os yw'n bosibl? Mae popeth yn bosibl i'r sawl sydd â ffydd ganddo. Ac ar unwaith, gweiddodd tad y plentyn, yr wyf yn credu, helpa fi yn fy niffyg ffydd. Mae'r geiriau yna wedi bod yn help i lawer, fi'n siŵr, dros y blynyddoedd. Rwyf yn credu helpa fi yn fy niffyg ffydd. Fan hyn ni'n gweld rhywbeth o'r ateb yn dyn ni. Ni'n gweld dau beth yn ymateb y tad fan hyn. Peth cyntaf yw hyn, mae ffydd yn rodd gan Dduw. Mae ffydd yn rhywbeth mae angen i'r arglwydd i roi i ni. I ni angen help fan hyn. Mae'n cydnabod fi yn credu, ond dyw hwnna ddim yn ddigon. Ni wedi gweld hynny yn dod blaen. Dyw ddim yn ddigon i ddeall neu cydsynio gyda'r gwirionedd. Mae'n rhaid cael ffydd. Ac i gael ffydd, mae angen help arno ni. Ffydd yw dod gan gynabod, fi ddim yn gallu helpu fy hun, dod yn waglaw, heb ddim i'w gynnig, heb unrhyw gyfiawnder yn perthyn i ni yn hunan. Ffydd yw ymddiried yn llwyr yn Iesu Grist, yn ei allu e ac yn ei gariad e. Ond ni hefyd yn gweld fan hyn fod ffydd yn rhywbeth ni fod i ofyn amdano fe. Hynny yw, ni angen help, ni angen iddo fe gael ei roi, ond ar yr un pryd mae'n rhywbeth i ni fod i ofyn amdano, ei fod i'w geisio. A mewn ffordd yna'r pwynt mae yr arglwydd yn gwneud wrth y disgyblion yn nes ymlaen, dyna lle o'n nhw wedi mynd ar goll, yn dyfe. Dim ond trwy weddi gall y math hwn fynd allan. Mae'r rodd yma o ffydd yn rhywbeth sydd yn gallu cael ei feithrin, yn rhywbeth sydd yn gallu tyfu
yn rhywbeth sydd fel cyhyr yn gallu cryfhau, ac os ni'n esgulus o fe, mae'n gallu gwanhau. A felly, yn hollol ddibynnol ar Dduw, os i ni eisiau ffydd, i ni'n taflu'n hyn ar wrth ei draed ac yn gofyn amdano fe, ond ni hefyd yn chwilio am y pethau yna sy'n mynd i gryfhau ein ffydd ni. I ni'n gweddio, i ni'n ymprydio, i ni yn dod at ei air, ni'n ceisio'r arglwydd, yn rithro at yr arglwydd, i ni'n myfyrio, yn addoli, yn canu, i ni'n gwasanaethu, i ni'n aberthu, i ni'n camu allan. Os oes angen i ni'n diodde. Achos trwy'r pethau yna, mae'r arglwydd yn cryfhau ein ffydd ni, ac yn llenwi'r diffyg yn ein ffydd ni. Felly bore yma, felly bod yr arglwydd wedi bod yn siarad â chi, yn dangos rhywbeth o'ch diffyg ffydd chi. Beth yw'r ateb Gallwch arno fe? Am y tro cyntaf, falle, os ych chi ddim yn Gristion eto, chi ddim hyd yn oed i profi'r ffydd a chibol yna, nawr yw'r amser, Gallwch arno fe, dewch, a dwedwch, fi yn credu helpa fi yn fy niffyg ffydd. Ac i ni sydd yn credu, i ni sydd falle'n oer ac yn wan ein ffydd, ni sydd wedi mynd yn hunan ddibynnol ac yn stryglo efo'r sefyllfaoedd ni'n gwynebu, ni'n ofnus a ni'n drist a bron ag anobeithio. Beth sydd angen arno ni? Ceisio'r arglwydd eto. Fi yn credu, ond helpa fi yn fy niffyg ffydd. Dim ond yr arglwydd all ein helpu ni. Diolch iddo. Amen. Yn ni weddio. O arglwydd, ni di meddwl am bethau mawr a difrifol. Ac arglwydd, pethau sydd yn berthnasol ac yn ein gwynebu ni gyd. Ni'n gofyn nawr am dy help di. Arglwydd, beth bynnag i ni wedi glywed yn barod, beth bynnag i ni yn gwybod. Arglwydd, falle bod ni yn credu llawer o'r pethau yma efo'n pen ni. O arglwydd, o na wneud i nawr roi ffydd. Ffydd i bob un ohono ni. Ffydd i ymddiried yn yr arglwydd Iesu fel ein arglwydd angwaredwr ni. Ffydd hefyd i wybod i fod ei gyda ni. A wnaeth e byth ein gadael ni. O arglwydd, helpa ni yn hyn. Am bod ni'n gofyn yn enw yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Ni'n mynd i ganu Emyr i orffen o'r llyfr yma yna. 492. Nef yw i'm henaid ym mhob man pan brofwydd Iesu mawr yn rhan. Ei weled ef a golwg ffydd drwy'r dywyll nos yn olau ddydd. Mwynhad o'i ras maddeuol mawr, blaen braw o'r nef yw yma nawr. A darllen fe enw ar ei fron sy'n nefoedd ar y ddeiar hon. Ac na welaf ond o ran, ac nad yw profiad ffydd ond gwan. Y defnyn bach yn fôr a fydd ar wawr a ddaw yn berffaith fydd. Nawn ni sefyll i ganu.
i ras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, i aros gyda phob un ohono ni, o'r awr hon ac hyd byth. Amen.